L'essentiel yiwen ur yekreh. Nesɛa ula nḥemmel akken i ḥemmlen wiyaḍ, d imḥaddiyen, balak mačči am wiyaḍ. Ayen igerrzen s waṭas. Tanemmirt tameqqrant a Dda Sɛid, teslam dihi i tezlatin-agi akk i yellan deg uḍebsi-agi-ines i d-yessufeɣ 2013, anda s-yeqqar Los Sordos. Ameddakel-nneɣ Farid Saḥel ad d-iheggi lklip wis sin anda s-yeqqar Cfiɣ yiwen wass meẓẓiyeɣ. Uqbel ayagi kan ad d-ɣreɣ les messages i d-yewwḍen di Facebook kan s lemɣawla. Donc, Naṣer di Buzgan, netta k-yeqqar tanemmirt ɣef ucennay-agi, icna akken iwata lḥal, ad isɛeddi azul ameqqran meṛṛa i twacult Messawi, d likuza-ines, d yimdukal-is, u yettmenni daɣen akin bon week-end, i kečč a Ṛedwan. Tanemmirt tameqqrant a gma-tneɣ. Ad d-rnuɣ le message-agi nniḍen, weltma-tneɣ Farid Saḥel, Sofia, ad k-teqqar, vous répondez pas sur Skype. Donc, ameddakel-nneɣ Farid Saḥel, yezmer lḥal ur iwala ara Skype, ɛla xaṭer ma txeddmeḍ la régie, des fois, twaliḍ les caméras, le son, aṭas n leḥwayeǧ. Donc, tzemrem ad d-tsiwlem, mazal-aɣ 25 dqayeq. Tzemrem ad d-tsiwlem i wakken ad tettekkim yid-neɣ di dqayeq-agi tineggura n tedwilt. 0892 683 600, isawalen-nwen dagi i Fransa, di Lezzayer neɣ di Lkanada, 00 33 892 683 600, s ttawil n Skype, Berbère Télévision, neɣ ma ulac ad ternum la page Facebook n tedwilt ar Facebook-nwen, ad tkecmem kan Ddunit d Afares Berbère TV, ad tklikim ɣef j'aime, ad tceggɛem les messages-nwen, ara d-ɣreɣ s lferḥ d ameqqran. Ma d tura, ad nɛeddi wakken ad nwali lklip-agi wis sin n Saɛid Kessas, anda s-yeqqar Cfiɣ yiwwas meẓẓiyeɣ, yiwen wass meẓẓiyeɣ, ad yili meṛṛa i lmend-nwen, syin akka ad nuɣal ɣur-wen. Cfiɣ yiwen wass meẓẓiyeɣ, d tizlit icebḥen s waṭas ɣur Saɛid Kessas. Donc, tili merra ilmend n wid i d-yettwalin tadwilt-agi-nneɣ, Ddunit d afares. Sin imeslayen kan ɣef tezlit-agi-nni a Dda Saɛid. Si akka ad neṭṭef Milius i wid yettraǧun. Cfiɣ wass meẓẓiyeɣ, ssnasel deg ufus, teḍra-yi tedyirt akken winat, en 95, me suis retrouvé, ufiɣ-d iman-iw akka ssnasel akka-ya, ufiɣ-d iman-iw deg lkumisarya, mbeɛd, uf, c'est toute une histoire. Tagi-nni i tt-id-yewwin. I tt-id-yewwin. Voilà. Donc, ihi, ma tebɣam ad d-taɣem, teslem i tezlatin-agi akked Dda Saɛid Kessas, deg uḍebsi-ines aneggaru, Los Sordos, yecbeḥ mliḥ, mliḥ, d wagi l'album-ines, tzemrem i wakken ad t-id-taɣem, tizlatin-ines, llant tezlatin, sebɛa, sebɛa tezlatin. Sept plus trois instrumental. Sept plus instrumental. Voilà. Donc, ad neṭṭef asiwel-agi, ad nruḥ ad ur yebɛid ara ɣef At Xelfun n Bumerdas, ar Cap Djenet, i wakken ad neṭṭef asiwel, isem-is Farid Ḥasan. Azul a Ḥasan. Azul fell-awen ay atmaten. Ɛeslama-inek a Ḥasan, ça va? D ayen yessefraḥen leqdic-agi ara txedmem. Tanemmirt-inek. Alors, si Cap Djenet. Si Cap Djenet, nekk laṣel-iw n At Wanec, n At Zmenzer. N At Zmenzer. Tura d acu, ttɛiciɣ dagi tura 28, 28 ans ttɛiciɣ dagi. D'accord, alors, tesliḍ-d akk i tezlatin-agi umeddakel-nneɣ Dda Saɛid Kessas, d acu ara d-tiniḍ akk? D ayen yessefraḥen irkelli, ttmenniɣ-as afud d ameqqran i Saɛid Kessas. Ma yecfa fell-i, nemlal-d yumayen iɛeddan, di Tizi Uzzu. Dayen, yiwen umedyaz akken. La marche n Yennayer, dayen, cfiɣ fell-ak. Akken neswa lqahwa dinna, cfiɣ fell-i. Dayen, cfiɣ, sɛiɣ même le téléphone-nnek, ṣaḥit. La, tura ferḥeɣ imi twalaɣ dagi. Ad nemlil, ncallah, ala kra n wass, ad nqeṣṣer f tmedyazt-nni, ad nqeṣṣer ala kra nexdem. Lfen-ik d ayen icebḥen aṭas. Ṣaḥit. Nferḥ yes-k, u tani nettmenni afud ameqqran i Berbère Télévision, i d-yefkan afud i yifennanen akka am keččini. Tanemmirt. D ayen i sen-nniɣ, nniɣ-as je crie haut et fort BRTV. Win iɛjeb lḥal, iɛjeb-as, win iɛjeb lḥal. Ilaq nekni i fell-as Imaziɣen s Leqbayel ad nexdem ayen iwalmen i wakken BRTV-agi ad tali s igenni. Ad nessaram, d ayen i nessaram akk. Voilà, ayetma, voilà. Tanemmirt tameqqrant. Alors, iwumi mi tebɣiḍ ad tbuddeḍ tizlatin-agi i d-yecna? Allez, tizlatin-agi Imaziɣen akken ma llan, i wigad iḥemmlen lfen n Saɛid Kessas. I wat Zmenzer, i wat Wanec, taddart-iw ɛzizen. I leḥbab d imeddukal akk i yi-ḥemmlen, i ḥemmleɣ irkelli. D'accord, ad k-d-nini tanemmirt tameqqrant ɣef usiwel-inek. Sslam-nneɣ ameqqran akk imezdaɣ n Cap Djenet. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen. Ar timlilit, tanemmirt. Ula dɣa Dda Saɛid imi d-imeslay kan, temlalem di la marche i d-yellan akkagi, di tikli d-yellan di yennayer-agi iɛeddan. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ keččini, en plus, donc, c'est un chanteur engagé, mačči d yeɛni akken engagé s umeslay kan, neɣ s tezlatin kan. Imi tettekkiḍ deg waṭas n temliliyin ɣef tmaziɣt, tettekkiḍ deg waṭas n les marches neɣ n tikliwin, u tettekkiḍ daɣen akken aṭas n les associations neɣ tidukliwin mi akka d-ssiwlent, tettruḥuḍ diɣen. Tura nekk ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ. Ulac wi d-yessiwlen, ad d-yini ad tedduḍ neɣ akka, ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ. Par exemple, ad bduɣ seg 20 avril. La marche-nni 20 avril. Kkreɣ-d ṣṣbeḥ avec mon propre initiative, akka, s lebɣi-inu. Am Qbayli, normal. Ruḥeɣ, c'est une date symbolique. Nekk, je peux pas être neutre deg les choses-agi. C'est une 20 avril, neẓra akk acu yeḍran deg-s akkaya. Ad ruḥeɣ ar dinna en tant que personne. Ma walin en tant qu'artiste, c'est autre chose. Dɣa dinna yeḍra acu yeḍran le 20 avril. C'est grave, ayen yeḍran akka. Bah oui. Mbeɛd seg tinna, mbeɛd rriɣ, teḍra la marche des étudiants, mbeɛd le rassemblement, l'insécurité f la Kabylie, f les kidnappings, voilà, f les feux akka, f les Mẓab. On a fait, ḥeḍreɣ deg rassemblement. Ɛerḍen-iyi, j'ai été invité même à Ayt Waɛban, à la conférence kabyle. Daɣen, Daɣen bɣiɣ ad d-iniɣ d akken ɛerḍen-k-id dagi di Fransa, à Place de la République, mi xedmen rassemblement, yiwet n tidukla i ixedmen rassemblement akkagi, en hommage neɣ d tajmilt i tyawin yettwanɣan neɣ iruḥen, donc les femmes assassinées disparues, u llan même iɣmisen iǧernanen i d-imeslayen ɣef waya. Voilà, tlata-ya, tella une association politique, la direction, c'est au Canada, je crois. Ils m'ont invité akkaya. J'ai été à la place de la République. J'ai été yid-sen akkaya. D'ailleurs, ils ont écrit akka. Mbeɛd, en même temps, déjà, ma qbel akka tagi, daɣen, il y avait une délégation, le mouvement-nni du MAK akka, ruḥen-d ɣur-i pour, ruḥen-d, enfin, rran tajmilt akka dinna, ɣur village-nni n Ayt Xelfun akka. Truḥ-d une délégation, ça m'a fait plaisir, ça m'a fait plaisir. Aselway-ines, bien sûr, Bouaziz, ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas. Eh ben, ça fait plaisir. D ayen xedmen sur le terrain. Zemreɣ ad d-iniɣ d akken wid akk i iḥemmlen, i yettḥessisen i ccna, ḥemmlen akkagi acennay ma yesɛu des positions, mi ara yeṭṭef amkan-is, ur icennu ara, xaṭer icbeḥ Rebbi acennay ur yezmir ad yili neutre. Ur yezmir ad tiliḍ d acennay neutre. Nekk, toujours, nniɣ-itt-id acḥal d abrid. Nniɣ-itt-id acḥal d abrid. Acennay peut être neutre. Beṣṣeḥ nniɣ-ak tura tiweḍ ɣer yiɣes. Tiweḍ ɣer yiɣes, tu peux pas être neutre. Nniɣ-ak, les kidnappings, le chômage, les universitaires, ɣer teffɣeḍ ɣer berra ulac. Azemmur, ula d azemmur yeḥreq. Nniɣ-as, il reste plus rien. Nniɣ-as, ata lquḍat uqamum. Il faut se déterminer. Ara nniɣ ɣer akkaya. Tidet. Tanemmirt tameqqrant a Dda Saɛid, ad neṭṭef aṭas isawalen i yettraǧun, i wakken ad nesɛu lweqt ad nsel, ad nekfu s tezlit-inek, Idurar n Ǧerǧer. Alors, Dda Muḥemmed Muzarin si Tizi Uzzu. Ɛeslama-ik a Dda Muḥemmed. Azul, Ṛedwan, azul. Amek i tettiliḍ? Acḥal ayagi? Ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ. Alors. Amek i tettiliḍ kenwi, ça va cwiya? Ça va, Dda Muḥemmed, imi mačči aṭas n lweqt i ɣ-d-iqqimen. D acu ad d-tiniḍ ɣef Dda Saɛid Kessas, tizlatin-agi akk i d-yecna, Engagé, et cetera, tiyiḍ nniḍen? En tout cas, ẓer cif ɣer d-iniɣ a Ṛedwan, ɣef uqcic-agi. Aqcic-nni. En tout cas, muqel kan anda yezdeɣ, anta tamurt akk i d-yusa. Yani, vraiment, taddart-nsen tezga-d entre Tizi Bufur. U nihni taddart iheddren taqbaylit. Et puis, c'est des revendicatifs. C'est vrai. Neɣ mliḥ taddart-nsen. D tidet, ɣas ulamma di Bumerdas, ɣas am akka i d-yenna, akkagi ttaɛraḍen beddin-as isem, ttawin-d aɛraben ad zedɣen, mi Leqbayel-nni ṭṭfen dima di teqbaylit-nsen, deg yidles-nsen, di les traditions-nsen, ula dɣa ffɣen-d icennayen, ɣef annect-a ula d nutni sɛan amkan-nsen di Berbère Télévision, c'est vrai, s yiseɣ d ameqqran. C'est vrai, a Ṛedwan, kan-d taddart-nsen tusa-d si les Icarakin-a. Alors, si les Icarakin-a, tiɛeggut d aɛraben, yani, kan-d di tlemmast n Leqbayel. D tidet. U d lɛibad, yani, vraiment, kina. Nerwa-tent. D tidet. Alors, Dda Muḥemmed, imi Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yani, dina ṣṣeḥ tizlatin-agi ilaq-as di Cuba, Che Guevara, c'est des chansons révolutionnaires. Nniɣ-d Che Guevara. Che Guevara, anect-a i d-yenna. Tanemmirt tameqqrant a Dda Muḥemmed ɣef usiwel-inek. Aǧu, ad sslam i warraw-iw. Ih, ruḥ, justement, hdu teslem ula, imi lweqt iruḥ. Ad sslam i warraw-iw, la famille-inu, les Muzarin, irkul di Maɛtqa daya. Ṣṣeḥ. Tanemmirt tameqqrant a Dda Muḥemmed ɣef tuzzla-agi. Tanemmirt. Ad neṭṭef ahat sin isawalen nniḍen s lemɣawla, i wakken daɣen akken ad tt-nekfu ula d nekkni, ad nesɛu lweqt ad nsel diɣ i tezlit. Asiwel-agi nniḍen anda aɣ-yawi, alo? Alo, azul. Alo, alo, alo. Alors, alo, azul. Mselxir. Mselxir a weltma, azul, isem-im? Dalila, Dalila deg Lyon. Dalila di Lyon, azul a Dalila, di tmurt n wansi-kem? Deg tmurt n Bgayet, n Cemmini. N Cemmini di Bgayet, très bien. Alors, Dalila, atan yid-neɣ ucennay Dda Saɛid Kessas, tesliḍ, twalaḍ tizlatin-ines, iwumi mi bɣa ad tbuddeḍ? S lemɣawla. Bɣiɣ ad sɛeddiɣ i la famille Daglaw, la famille Bernin. I yellan exactement deg Mezgug. Ad sɛeddiɣ baba d yemma akked waytma. Ad sɛeddiɣ, ad sɛeddiɣ la chanson-agi surtout i setti. I xali, la famille Mouterfi. Ad sɛeddiɣ i xala Rezqi, ttḥibbiɣ-t aṭas, aṭas. Netta d xalti Ṣaliḥa. La famille Qarǧaǧ, la famille Ḥemṭan, la famille Arbouch, la famille Giroud, la famille Madassi, akked la famille Sami. D'accord, tanemmirt a Dalila. La famille Ḥmuda. Tanemmirt a Dalila si Lyon, tanemmirt-inem. Ṣaḥit, ar tikkelt nniḍen, tanemmirt. Sima ad neṭṭef asiwel nniḍen, ad d-ɣreɣ amisaj, syin akin ad nekfu s awalen. Azul, d Lina Larbas, ad tesɛeddi azul d ameqqran merra i twacult Larbas, i twacult Ḥemmar di Buǧellil, u tettadi ak azul d ameqqran merra i xalti-s Werdiya, twacult-is di Argenteuil, akked son oncle Remḍan, twacult-is di Villeneuve-le-Roi, teqqar diɣen akin tanemmirt i ucennay-agi d-tewwim ass-agi, tanemmirt. Lmisaj-agi nniḍen diɣen akin s lemɣawla, donc, Sofia-nni, d ayen nesɛedda-kem-id a weltma-tneɣ. Tanemmirt. Donc, nezmer ad nernu asiwel-agi, allô? Allô? Allô, azul, yak a Farida, 19h. Azul fell-awen. Ɛeslama-inem a weltma. Bxir, amek tella? Isem-im, ansi ɣ-d-tessawaleḍ, ad kem-ihenni Rebbi. Isem-iw Ɣanya, ssawaleɣ di Lezzayer. Ɣanya. Anɛam, ih. Ana di Alger akka? Di Alger, oui. Anwa amkan di Alger? Di Rɣaya. Di Rɣaya, azul. Alors, tesliḍ tizlatin-agi n Dda Saɛid Kessas, lhant, ɛejbent-kem-id? Oui, ɛejbent-iyi-d, Allah ibarek, lhant. Très bien. Iwumi tebɣiḍ ad tbuddeḍ s lemɣawla ihi? Ad sellmeɣ ɣef la famille Ayt Uɛmara, i yellan partout, di Fransa, di Lezzayer, di tmurt, ad sellmeɣ akked wid yellan di Micli, di taddart n Kuku. Ad sellmeɣ ɣef uxxam-nneɣ i izedɣen di Les Irides, di Rɣaya. Ad sellmeɣ ɣef lejdud-iw, ɣef la famille-inu Ayt Awdiya, Ayt Uɛmara. Ad sellmeɣ, bonjour, di Fransa, di 92. Ad sellmeɣ aṭas, aṭas ɣef Karima i izedɣen di Fransa diɣen, ad s-fkeɣ un grand bonjour. D'accord. Tanemmirt. Tanemmirt a Ɣanya si Rɣaya, slam. Kulci mebruk i yelli-s n xalti. Aseggas-agi tameɣra-ines. Tanemmirt. Eh ben, tameɣra tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ, tesɛiḍ lweqt. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Ɣanya si Rɣaya, tanemmirt. Nawal Ɛemrani, netta di Facebook, ak teqqar si Nancy, ad tesɛeddi azul d ameqqran merra i twacult Ɛemrani, yemma-s, baba-s, sa belle-famille Sayeb, deg Iɛekkuren, u tettadi diɣen akin tawacult imeddukal-is di Nancy, d watmaten-is, d xwalti-s diɣen akin di Lpari, u ak teqqar tanemmirt tameqqrant i ucennay-nni s tezlatin-nni igerrzen i d-tewwim. Tanemmirt. Alors, asiwel aneggaru ara d-neṭṭef i wakken, asiwel aneggaru i wakken ad tt-id-nekfu ameddakel-nneɣ Dda Saɛid Kessas, ar le Nord, Le Mans. Oui, mselxir. Azul fell-am a weltma, isem-im? Madame Moussouni Souhila. Madame Moussouni Souhila, si Le Mans. Oui. Ɛeslama-inem. Alors, s lemɣawla kan, ɣef wumi tebɣiḍ ad tbuddeḍ tizlatin-agi n Dda Saɛid Kessas? Bɣiɣ ad tent-hduɣ i la famille-inu di Leɛzib, la famille-inu di Buɣni, en général, surtout At Mendas. I ṣṣḥab izzayriyen akken ma llan, anda ma llan. Tanemmirt tameqqrant a Massa Moussouni, srid si Le Mans, tanemmirt, sslam d ameqqran akk i twacult-im, ama dinna, ama di tmurt. Voilà, mazal-aɣ 2 n ddqayeq kan, akka ad t-id-nekfu d ameslay akked Dda Saɛid, syin akka ad t-nekfu s tezlit. Alors, Dda Saɛid, zemreɣ ad d-iniɣ keččini, d'accord. Zemreɣ ad d-iniɣ keččini, avec les chansons engagées. Nwala amek i d-tebdiḍ deg 92, ar 2000, ar 2013, chaque fois engagé, engagé. Tura tewweḍ tfidi ar yiɣes, donc iban engagé. Si ar zdat, les objectifs-inek, l'avenir. D acu tettheggiḍ, d acu tessarameḍ? L'avenir-inu, bɣiɣ tizlatin ad xedmeɣ, yeɛni fin 2015 akka. L'avenir-inu akka, ayen ssarameɣ akka-ya, bɣiɣ la Kabylie. La Kabylie, lukan yeɛni ad awḍeɣ akken ad nessemlil akk, akken ma llan, ad nessemlil, ad iban, ad nuɣal akken nella, comme un seul homme, akken d yiwen wergaz. D'accord. Alors, Farid, ɣur-k ad tettuḍ xaṭer yella lklip. Ad neṭṭef ihi Nura di Saɛida s lemɣawla. Alo, azul a Nura. Azul a Ṛedwan, ɛeslama. Amek i tettiliḍ? Nura si Saɛida u si Nat Wasif. Nat Wasif, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ça va, kem-ihdi. Alors, Dda Saɛid Kessas, tizlatin-agi ɛejbent-kem-id mebla ccek? Sliɣ-asent, netta i icennun taɣect-nni Ɛli akka i d-tenniḍ, neɣ? Xaṭi. Ɛlam, tinna n Maɛuci. Maɛuci, ṣaḥ, maɛlic. Kif kif. Alors, iwumi mi bɣiɣ lehna kulli d ifennanen-nneɣ kulli, nbuddeɣ akk wigad i ɣ-iḥemmlen, wigad-nsen. Nbuddeɣ akk wid dinna. Tanemmirt. Ɣi ma yellan tuɣin i wakk llan di tebdani. Nekk san ɣer sdayt, ɣer ssba, ɣer tameddit. Tanemmirt. Ad d-nuɣal ticki ma tebɣiḍ ad d-tɛiwdeḍ, d acu k-iqeɛɛed ṣṣut-inem imi igezzem. Tanemmirt tameqqrant. Alors, Farid, icebbeḥ Rebbi, hat les appels dayen. Donc, ad tt-id-nekfu kan, Dda Saɛid, ad k-d-iniɣ, ma nniɣ-ak-d akkagi-nni la Kabylie, puisque tamurt n Leqbayel, d acu sɛa t-id-tiniḍ, un mot akka fell-as? Tadukli, tadukli. Tadukli. Nsellim, nettmenni tadukli i tmurt n Leqbayel. Wa kan d-iniɣ, akken ma k-d-iniɣ Berbère TV, mi cbiɣ Rebbi truḥeḍ rebɛa tikwal waqila ar tilivizyu n Lezzayer n tmaziɣt, zeɛma n tmaziɣt gar tacwina. D acu, ugin ad d-tɛeddiḍ? Tella tiberdan i ruḥeɣ, TV4, ɛyiɣ yid-sen, eǧǧ-d a sidi, on va le visionner. Ur tt-ssawalen ara imi ẓran belli kid txeddmeḍ les chansons. Enfin, ttaggaden, malgré akken, yella ẓriɣ, llan des animateurs neɣ des animatrices, ils sont intègres, xeddmen dinna, wala amer ufan ad d-ɛeddiɣ. Mais ça vient du haut. Donc, d acu ad d-iniɣ ɣef Berbère TV? I k-yefkan tagnit tɛeddaḍ, wa d-ɛeddiḍ, wa d-ur d-ɛeddiḍ. Ad ken-iɛuzz Rebbi, nekkni j'ai toujours crié haut et fort f BRTV, ṣalu tɣelli ara, c'est les moyens, balak ad tafeḍ cwiya kan, mais aql-aneɣ da. Eh ben, inchallah, ad naẓ ar zdat, déjà tura aql-aɣ avec le site internet www.brtvconnect.com, ttwalin-aɣ di ddunit i merra, bal di Lkanada ttwalin-aɣ, plus di tmurt dagi di Fransa, c'est avec un grand plaisir. Uqbel kan ad tt-nekfu s tezlit-agi, ad d-smektiɣ kan isalli-agi yessefraḥen i yimferrjen n la JSK, ula d kečč a Dda Saɛid txedmeḍ tizlit ɣef la JSK, imi la JSK, normalement la sanction-ines ad tekfu le 26 février, d acu mi nejmeɛ ass-agi di la FAF, semḥen-as i la JSK d akken azekka timlilit n les 16e de finale la Coupe d'Algérie, ad d-tili deg wannar n Ɛumar Ḥamadi di Buluɣin, wass ad ilin yimferrjen n terbaɛt la JSK, nettmenni-as afud igerrzen, azekka di lehni la JSK ad nuɣal ad nemmeslay ɣef 6, lawan i tekfu temlilit, ncallah ad tkalifi JSK, ad tkalifi diɣ akin lmud, Dda Saɛid, ad k-nefk awal n taggara, ɣef wumi tebɣa ad tselmeḍ. Ad selmeɣ ɣef tmeṭṭut-iw, mmi. Aytmaten-iw yellan dagi di Le Havre, llan xwali, xali Racid s tmeṭṭut-is, xali wayeḍ yellan di Vitry, imawlan-iw yellan di Champy-Telamour, iḍewlan-iw yellan di Buzgan, ad selmeɣ akk Leqbayel, u ḥemmleɣ-ten aṭas, aṭas. Nesɛa-tt deg wul. Tanemmirt-inek d tameqqrant, a Dda Saɛid Kessas. Ad rnuɣ Ǧaɛfer. Ǧaɛfer Crif ixedmen les clips-ayi, ad tsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas. D netta i ixedmen les clips, d netta i ixedmen les photos, d netta i kullec. C'est mon photographe, c'est mon caméraman. Très bien. Donc, ihi Dda Saɛid Kessas, l'album-ines 2013, sebɛa tesfifin, sebɛa tezlatin. Ma tebɣam ad t-id-taɣem, c'est un très bon album. Tanemmirt tameqqrant a Dda Saɛid imi d-terriḍ ɣef leɛraḍa-nneɣ. Ad tt-nekfu s tezlit-agi-nni tis tlata, Idurar n Ǧerǧer. Nettmenni idurar n Ǧerǧer, Leqbayel ad dduklen, am akken dduklen idurar n Ǧerǧer, ur mfaraqen, ur bḍin ara, ur d-kennun ara diɣen akkin. U kunwi merra i ɣ-d-yettwalin, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen d tameqqrant imi d-teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt i Farid Saḥel ar usufeɣ d ucebbeḥ n tedwilt. Ad nemlil ar deqqal ɣef 11:30 tasaɛet dagi di Fransa, akk diɣen akkin d 5:30 tasaɛet dinna i Lkabak, i tedwilt-nwen tis snat, Ddunit d afares i wass-agi. Ad tt-nekfu s tezlit-agi, Idurar n Ǧerǧer, sɣur Dda Saɛid Kessas, i lmend-nwen i merra. Idurar n Ǧerǧer yes-wen nettzuxxu, irgazen n trekza fell-awen nettru. Idurar n Ǧerǧer yes-wen nettzuxxu, irgazen n trekza fell-awen nettru. Ah ya la la, ya la la. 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 Kay d irgazen. Nelha s Imaziɣen, nella d atmaten, seg zik negugem limin deg idmaren. Nelha s Imaziɣen, nella d atmaten, seg zik negugem limin deg idmaren. Akken s-yenna uzger ɣer Rebbi d atmaten. Wi refden yid-s deg lulen n igiman. Idurar n Ǧerǧer yes-wen nettzuxxu, irgazen n trekza fell-awen nettru. ya la la, ah ya la la, ya la la, kay d irgazen. Gulleɣ s Tizi Wezzu lermi d Akfadu, ur ḥekmen deg-neɣ ass-a akken ma llan. Gulleɣ s Tizi Wezzu lermi d Akfadu, ur ḥekmen deg-neɣ ass-a akken ma llan. Ad nreẓ wala neknu, akka xir ad ɛwessu. Akka xir ad ɛwessu, leḥwal cciban. Sekcmet-d ɣer yexxamen-nwen tamuqint n tiliẓri n tmaziɣt. Ad tt-tafem ɣer Free, Orange, SFR, Bouygues Telecom, Dartybox, Numéricable, Virgin Box. S le satellite neɣ agensa Eutelsat AB3, xemsa n tseddarin ɣer umalu, 12690. Di Fransa, tamuqint n Berbère Télévision ad tt-tafem di Fransat. Ma d imezdaɣ n tmurt n Kanada, ad tafem Berbère Télévision ɣer Bell, canal 755.